Pensé que el amor de un padre era como el Cantábrico, indomable, salado, eterno. Hasta que mi padre, Ángel, me escupió en la cara delante de todo Gijón, llamándome abominación mientras yo besaba a mi amor en la plaza del Pumarín. No fue solo una bofetada, fue el fin de todo lo que creí sagrado. Y el comienzo de su ruina. Porque ese día, en su rabia ciega, reveló el secreto que él mismo enterró hace décadas, era como yo. Me llamo Óscar. Tengo 28 años. Y vivo en Gijón. Esa ciudad de mar y niebla donde el viento del norte te azota la piel como un recordatorio de que nada es suave. En Asturias. Mi padre, Ángel, es un armador de toda la vida. Dueño de una pequeña flota de pesqueros que surca el Golfo de Vizcaya. Es un hombre de 62 años. Con manos callosas como redes enredadas y una voz que retumba como el oleaje contra los acantilados de la costa. Todo el mundo en el puerto lo respeta, Ángel el Fuerte. Lo llaman. Porque levantó su imperio de la nada después de que mi madre muriera en un accidente de coche cuando yo tenía 10. Él me crió solo. Con puños de hierro y abrazos raros. Pero siempre con la promesa implícita de que éramos invencibles juntos. Pero en casa. Detrás de las cortinas raídas de nuestro piso en el barrio de Natahoyo. Las cosas eran diferentes. Yo siempre supe que era gay. Lo supe a los 14. Cuando miré a un compañero del instituto en el vestuario del Colegio de la Inmaculada y sentí un fuego en el estómago que no era vergüenza, sino verdad. Se lo conté a mi padre una noche de tormenta. Con el trueno como testigo. Él no gritó entonces. Solo se quedó callado. Fumando un cigarro tras otro en la cocina. Hasta que dijo, eso pasa. Hijo. Es una fase. Encuentra una chica. Y verás. Desde ese día. Empezó la danza, yo fingiendo citas con amigas del barrio. Él organizando encuentros con hijas de pescadores. Todo para mantener la fachada. El legado de los Méndez. Decía él. No podía mancharse. Ángel era el pilar de la comunidad. En Gijón. Donde la sidra fluye como el río Piles y las procesiones de Semana Santa llenan las calles de incienso y murmullos. Un hombre como él era intocable. Su flota no solo traía merluza y bonito, financiaba la cofradía del Cristo del Socorro. Donaba a las fiestas de la Madonna del Carmen. Pero yo veía las grietas. Noches en que llegaba tarde del bar El Náutico. Oliendo a ginebra y a algo más, soledad. Eres mi único hijo. Óscar. Me repetía. No me falles. Y yo no fallaba. Trabajaba en su oficina del puerto. Facturando cargas. Tragándome los comentarios de los marineros sobre esa maricona que vi en la tele. Imaginaba que algún día, cuando fuera el momento, le diría la verdad de nuevo. Pero el momento nunca llegaba. Conocí a Ángel no. Al otro Ángel. Mi Ángel en una de esas noches de verano que Gijón regala como un secreto culpable. Era julio. El festival interceltico rugía en las calles con gaitas y tambores. Y yo estaba en la terraza del bar La Factoría. Bebiendo una caña para ahogar el peso de otra cena familiar donde mi padre había insistido en presentarme a la hija del carnicero. Ángel, llamémosle Raúl. Para no confundir, era un profesor de literatura en la Universidad de Oviedo. De paso por la ciudad para un congreso. Alto. Con ojos verdes como el mar en calma y una risa que cortaba el humo de los cigarros como un faro. Nos miramos a través de la multitud. Y en ese instante,
El mundo se aquietó. Hablamos de Lorca. De la residencia de estudiantes. De cómo la represión asturiana era como un minero atrapado en la galería, asfixiante. Pero con vetas de belleza oculta. Esa noche. En su hotel cerca de la playa de Poniente. Hicimos el amor por primera vez. No fue tierno al principio, fue desesperado. Como si ambos supiéramos que éramos ladrones robando tiempo prestado. Sus manos en mi espalda. Marcando surcos como olas en la arena. Y yo susurrando su nombre contra su cuello. Probando la sal de su piel. Eres libre aquí. Me dijo después. Mientras fumábamos en la ventana. Mirando las luces del faro de Cerro de la Garcia. Libre. Esa palabra se clavó en mí como un anzuelo. Por primera vez. No fingía. Pero al amanecer. Volví a casa. Y el peso regresó, mi padre roncando en el sofá. La foto de mi madre en la repisa. Sonriéndome con ojos que parecían saberlo todo. Los meses siguientes fueron un torbellino disfrazado de rutina. Raúl y yo nos veíamos en Oviedo los fines de semana. En su piso diminuto lleno de libros mohosos y pósters de Buñuel. Allá. Éramos nosotros, caminatas por el Naranco. Cenas de fabada robada de un mesón. Noches enredados en sábanas que olían a café y a promesas. Me contaba su vida, huérfano de la transición. Criado por una abuela que leía García Lorca a escondidas. La sociedad nos quiere en jaulas doradas. Decía. Pero yo prefiero romper la cerradura. Yo asentía. Pero en el fondo. Mi jaula era de hierro asturiano. Forjada por las minas de mi infancia y el orgullo de mi padre. En Gijón. La farsa continuaba. Mi padre notaba mis ausencias. Mis sonrisas evasivas. Estás raro. Óscar. ¿Es una mujer? Dime. Que te ayude. Yo mentía, trabajo. Papá. Nada más. Pero él escarbaba. Una vez. Encontró un mensaje en mi teléfono, un te echo de menos. Mi sal de Raúl y lo borró sin preguntar. Cosas de amigos. Gruñó. Esa noche. Me obligó a ir a misa en la iglesia de San Pedro. Donde el cura sermoneaba sobre Sodoma como si fuera el parte meteorológico. Salí de allí con el estómago revuelto. Pero mi padre me palmeó la espalda, bien hecho. Hijo. Así se hace. Su orgullo era mi cadena. La ciudad no ayudaba. Gijón es hermosa. Con sus palacetes modernistas y el acuario donde los peces nadan en círculos eternos. Pero bajo esa fachada. Late un conservadurismo que ahoga. En los bares del casco viejo. Los chistes sobre maricas volaban como sidra derramada. Yo los oía. Tragaba saliva. Y recordaba las palizas que algunos chicos del instituto habían recibido por ser diferentes. Mi padre. En su ignorancia. Alimentaba eso, los hombres de verdad no se andan con tonterías. Pero yo lo quería. Dios. ¿Cómo lo quería? Era mi ancla. Mi tormenta. Mi todo. Pensaba que. Con el tiempo. Entendería. Que el mar. Que todo lo une y lo separa. Nos salvaría. Pero el mar miente. Y un día de octubre. Con el viento sur trayendo lluvia fina como lágrimas contenidas. Todo se rompió.
Habíamos quedado Raúl y yo en la plaza del Pumarín. Después de su clase en el centro cívico. Era un beso robado. Nada más, sus labios en los míos. Su mano en mi nuca. El mundo desvaneciéndose en ese instante de luz. Hasta que oí la voz. Óscar. ¿Qué cojones es esto? Mi padre. Saliendo del mercado de abastos. Con una bolsa de pescada en la mano. Los ojos inyectados en sangre. La multitud se giró, vecinos. Pescadores. La vieja de la frutería. Él avanzó. Me agarró del brazo y me zarandeó como a un traidor. Eres una vergüenza. Un maricón en mi familia. Fuera de mi vista. Antes de que te parta la cara delante de todos. El golpe no fue físico. No del todo. Fue el silencio que siguió, los murmullos convirtiéndose en risas ahogadas. Raúl retrocediendo con los puños cerrados. Y yo. De rodillas en el empedrado húmedo. Sintiendo como el legado de mi padre y el mío se desmoronaba en ese instante. No lloré. No grité. Solo me levanté. Lo miré a los ojos y dije, papá. Tú tampoco fuiste valiente. Y me fui. Dejando atrás no solo la plaza, sino el hombre que creí invencible. Esa noche. No volví a casa. Caminé por el muelle del Musel, donde los barcos se mecían como almas en pena. Y el olor a brea y algas me llenó los pulmones como un bálsamo amargo. Gijón dormía bajo una luna que parecía escupir plata fría sobre las grúas oxidadas. Y yo me senté en un noray, con las piernas colgando sobre el agua negra, preguntándome si el Cantábrico podría tragarme entero. Raúl me había mandado mensajes de ¿estás bien? Ven a Oviedo, pero no respondí. No era él el problema, era yo. El hijo que había fallado al padre. El gay que había mancillado el nombre Méndez. Recordé las primeras veces que noté las fisuras en Ángel. No siempre fue el patriarca de piedra. Cuando era niño. Me llevaba a la playa de Salinas en su viejo Seat 127. Y construíamos castillos de arena que el mar lamía hasta borrarlos. Mira. Óscar. Decía. El mar no discrimina. Lleva todo lo que le das y lo devuelve cambiado. En esas tardes. Con el sol quemándonos la piel y el viento norte revolviéndonos el pelo. Éramos felices. Pero después de contarle mi secreto. Esas tardes se volvieron raras. Él evitaba las playas. Prefería el puerto, donde los hombres hablaban de capturas y tormentas. No de sentimientos. La humillación en la plaza no fue un estallido aislado, era el clímax de años de veneno lento. Desde que empecé a salir con Raúl. Mi padre se volvió un sabueso. Revisaba mi teléfono cuando creía que dormía. Olía mi ropa como si buscara traición en las fibras. Una vez. En Navidad. Durante la cena con los tíos de Luarca. Me pilló mirando un anuncio de la manifestación del orgullo en Madrid. Apaga esa mierda. Siseó. Y luego. Ante todos. Bromeó, Óscar es un rompecorazones. Chicas por todas partes. La mesa rió. Pero yo sentí el tenedor como un puñal en la mano. Esa noche. Solo en mi habitación. Me masturbé pensando en Raúl. Y el orgasmo vino con lágrimas, placer mezclado con culpa. Como sidra agria. Al día siguiente de la escena. Me instalé en un hostal cutre cerca de la estación de tren. El tipo de sitio donde los viajantes de Oviedo dejan olor a tabaco y promesas rotas.
Llamé a Raúl por fin. Y su voz al otro lado fue un faro: ven aquí. No estás solo. Pero no fui. En cambio, volví al trabajo. Al despacho del puerto donde las facturas se apilaban como deudas pendientes. Mi padre no estaba, había salido con la flota. Pero dejó una nota en mi mesa: hablaremos cuando seas hombre. La rompí. Y en su lugar, empecé a empaquetar mis cosas mentalmente. El legado. Siempre el legado. Él lo repetía como un mantra: la flota que heredé de su padre. El abuelo que murió en el hundimiento del Vitia en los 80. Dejando deudas que Ángel pagó con sudor y noches en vela. ¿Pero qué legado era ese si se construía sobre mentiras? Empecé a indagar. En secreto. Una tarde, mientras él estaba en alta mar, rebusqué en su estudio cajones llenos de facturas amarillentas. Fotos de mi madre riendo en la feria de muestras. Y luego, en una caja de zapatos bajo el escritorio, cartas. Cartas de un hombre llamado Javier. Fechadas en los 70. Ángel. Mi amor. La Mini nos separó. Pero el corazón no entiende de fronteras. Escríbeme desde Bilbao. Mi padre. Joven. Correspondiendo con pasión contenida. Hablando de besos robados en las tabernas de la Transición. Javier. Un minero de Langreo que desapareció en un accidente de pozo. Mi padre. Gay. Enterrado bajo capas de negación. De matrimonio forzado con mi madre, un amor platónico. Quizás. Para tapar el vacío. De una vida fingida por el que dirán de Gijón. Lo leí todo. Con el corazón latiendo como un tambor de la banda de gaitas. Lágrimas calientes en las mejillas. Rabia bullendo en el pecho. ¿Cómo podía él juzgarme? Si su propia historia era un espejo roto. Llamé a Raúl esa noche. Y se lo conté todo. Voz temblorosa sobre la línea. Óscar. Eso cambia todo. Dijo. No. Lo explica todo. Planeamos: yo renunciaría al negocio. Me mudaría con él a Oviedo. Empezaría de cero. Pero el destino asturiano es terco como la niebla: mi padre volvió antes. Y la confrontación fue inevitable. Entró en el despacho al atardecer. Con el olor a mar y a ron en la ropa. Siéntate. Le dije. Y le puse las cartas en la mesa. Sus ojos se nublaron. No de ira, sino de pánico antiguo. Eso no es asunto tuyo. Lo es. Papá. Porque tú hiciste de tu dolor mi cárcel. Hablamos, lo gritamos, durante horas. Él lloró por primera vez en mi presencia. Confesando fragmentos: Javier. El amor de su juventud. Muerto en la mina. Dejando un agujero que llenó con trabajo y negación. Pensé que si te endurecía, te salvaría de esto. Yo le grité: me estás matando a mí. Salió dando un portazo. Y yo me quedé allí. Con las cartas como fantasmas. Los días siguientes fueron un purgatorio. En el puerto. Los rumores corrían como merluzas en red: Ángel pilló a su hijo con un tío. Él lo negaba con bravuconadas. Pero perdía contratos: los armadores viejos. Católicos hasta la médula. Murmuraban. Yo. Meanwhile. Empaqué mi piso mentalmente. Pero el lazo familiar tiraba.
Una noche, Raúl vino a Gijón. Cenamos en un mesón discreto encima de Villa. Fabada humeante y vino de Cangas. Y por un momento fuimos libres, sus dedos entrelazados con los míos bajo la mesa. Risas sobre poemas de Blas de Otero. Pero al salir, mi padre nos esperaba en la calle empedrada, bajo las farolas que parpadeaban como ojos acusadores. «Lárgate, degenerado», le espetó a Raúl, empujándolo contra la pared. Yo me interpuse. Y por primera vez le devolví el golpe, no físico, sino verbal. Él es mi Javier. Papá. Y tú lo perdiste por miedo. No me robes lo mío. La pelea fue breve. Brutal en palabras, él vociferando sobre honor. Yo escupiendo verdades sobre hipocresía. Raúl se fue. Herido pero entero. Y mi padre y yo nos quedamos solos en la noche gijonesa, jadeando como boxeadores en el ring del destino. No dormí. Caminé hasta la playa de San Lorenzo, donde las olas lamían la arena como lenguas de perdón. Me quité los zapatos. Dejé que el agua fría me mordiera los tobillos. Y lloré por nosotros, dos hombres rotos por el mismo secreto. En una ciudad que ama el mar pero teme las profundidades. Pensé en huir. En empezar de cero. Pero el amanecer trajo una llamada, mi padre. En el hospital. Un infarto. No grave, decían. Pero el corazón, ese traidor, había cedido bajo el peso. El hospital de Cabueñes huele a desinfectante y a salitre traída por las visitas del puerto. Mi padre yacía en una cama con sábanas blancas como sudarios, conectado a monitores que pitaban como gaviotas en tormenta. Entré en la habitación con el estómago en un nudo, recordando las veces que lo había visto herido, un brazo roto en una red rebelde, una costilla fisurada por una ola traicionera. Pero esto era diferente, esto era el alma hecha trizas, expuesta bajo tubos fluorescentes. «Óscar», murmuró al verme. Su voz un hilo ronco. Intentó sentarse, pero el dolor lo clavó al colchón. Me acerqué. Tomé su mano en fría, temblorosa. Nada como las palmas que me cargaban de niño. Papá. ¿Por qué no me lo dijiste? Él apartó la mirada hacia la ventana donde Gijón se extendía gris bajo la lluvia de noviembre. Porque duele demasiado. Javier. Era todo. Y perdí hasta el recuerdo por gente como nosotros. ¿Hablamos entonces? No como padre e hijo, sino como supervivientes de la misma guerra. Me contó de las noches en la mili. Besos furtivos en barracones oscuros, de la carta que nunca envió después del accidente de Javier. Quemada en un bidón de la mina. Me casé con tu madre por lástima. Óscar. Ella lo sabía. Y aún así. Me quiso. Pero el niño, tú, fue lo único real que saqué de esa farsa. Lloré con él. Lágrimas saladas como el mar que nos unía y nos separaba. Por primera vez. Vi al hombre detrás del mito, no el armador invencible, sino un chico de Langreo que soñó con libros y amores prohibidos. Aplastado por la transición y el machismo asturiano. Te crié para que no sufrieras lo mío, confesó. Pero te hice sufrir más. Le perdoné. O creí hacerlo. En ese cuarto estéril donde el tiempo se detenía. Prometí quedarme. Cuidar la flota mientras se recuperaba. Raúl lo entendió. Aunque dolió,
Vuelve cuando estés listo. Te espero. Los días en el hospital se volvieron rutina, cafés malos en la máquina. Visitas de tíos que fingían no saber nada. Y noches en que mi padre y yo reconstruíamos el pasado con palabras como ladrillos. Él me habló de mi madre. De cómo ella sospechaba mi secreto y le suplicaba, déjalo ser. Ángel. Yo le hablé de Raúl. No como un pecado, sino como salvación, sus ojos. Su risa. La forma en que me hacía sentir entero. Poco a poco. La rabia se disipaba. Reemplazada por una ternura frágil. Como la escarcha en los cristales de invierno gijones. Pero el mundo fuera no perdonaba tan fácil. Cuando mi padre salió. 2 semanas después. El puerto era un nido de víboras. Contratos cancelados, el astillero de Luarca alegaba diferencias éticas, los marineros murmuraban sobre la plaga en la familia Méndez. Él lo encajaba con dignidad estoica. Pero yo veía las ojeras. El cigarro eterno en los labios. Una mañana. En la oficina. Irrumpió el padre de un tripulante. Un viejo lobo de mar con bigote como alambre. Ángel. ¿Es verdad lo de tu chico? No puedo mandar a mi hijo con un. Mi padre lo echó a patadas. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Bebió solo en la cocina. Y yo lo encontré con la cabeza entre las manos. He destruido todo. Óscar. Por nada. Intenté animarlo, organicé una reunión con los leales. Un puñado de veteranos que recordaban los días duros. En el bar El Pescador. Con raciones de chipirones y culines de sidra. Brindamos por la flota. Pero incluso allí. Las miradas oblicuas. Yo. Meanwhile. Luchaba mi propia batalla interna. Llamadas a Raúl se volvieron esporádicas, la distancia física se convertía en emocional. Alimentada por la culpa de priorizar a mi padre. Estás sacrificándote de nuevo. Me dijo una noche por teléfono. Su voz teñida de tristeza. No es sacrificio. Es familia. Respondí. Pero las palabras sonaban huecas. El invierno asturiano se instaló como un huésped indeseado, nieblas que engullían el faro. Vientos que aullaban como almas en pena. Mi padre se recuperaba físicamente. Pero el alma cojeaba. Empezó a ir a terapia, un psicólogo de Oviedo. Recomendado por el médico. Y de esas sesiones traía migajas, dice que reprimí tanto que exploté en ti. Yo asentía. Pero en secreto. Investigué más. Encontré a un primo lejano de Javier. Un jubilado en Gijón que guardaba fotos, mi padre joven. Sonriendo con un chico de ojos vivaces. En una romería de San Juan. Se las mostré. Y por primera vez. Vi a mi padre sonreír de verdad, éramos felices. Óscar. Libres. En nuestra burbuja. Eso nos unió más. Paseábamos por el cerro de Santa Catalina. Donde el Atlántico se funde con el cielo. Y hablábamos de todo, de política. De la ley del aborto que dividió a la familia, de amor. De cómo el suyo con Javier fue poético. Como un soneto de Rosalía de Castro. Él me animaba ahora con Raúl, ve a verlo. No cometas mi error. Así que fui. Un fin de semana de enero. Con la nieve cubriendo las montañas del Naranco. Raúl me recibió con un abrazo que olía a libros y a hogar. Y hicimos el amor lento. Explorando cuerpos como mapas olvidados. Te quiero,
murmuró contra mi piel. Y yo a ti. Respondí. Pero el eco de Gijón tiraba. De vuelta. El turning point sutil, mi padre decidió contarlo todo. No en privado, sino en la asamblea de la cofradía. Ante los hombres que lo idolatraban. He fallado como padre. Dijo. Voz firme como el oleaje. Pero mi hijo es valiente donde yo no lo fui. Es gay. Y lo amo por eso. El silencio fue ensordecedor, algunos aplaudieron. Otros se fueron. Fue el comienzo del fin para su legado público. Pero el principio de su paz interna. Sin embargo, la ciudad no olvida. Rumores se convirtieron en boicots, un artículo en la Nueva de Asturias. Velado pero punzante. Sobre escándalos en el puerto. Mi padre envejeció de golpe. Arrugas como grietas en la roca. Yo. Atrapado entre dos amores. Sentía la daga girando, salvarlo a él. ¿O a mí? La primavera llegó a Gijón como una promesa rota, flores en los jardines de los quintos. Pero tormentas que azotaban el golfo con furia bíblica. Mi padre. Recuperado en cuerpo pero herido en espíritu. Se volcó en la flota con una obsesión febril. Redimiré esto. Óscar. Decía. Mientras cargábamos redes en el amanecer brumoso. Pero el mar. Caprichoso. Respondía con capturas escasas. Como si castigara su confesión. Los tripulantes fieles se quedaban. Pero los nuevos huían ante las miradas de los proveedores en el lonja. Yo. Meanwhile. Navegaba mi propio temporal. Raúl y yo nos veíamos menos, las llamadas se llenaban de silencios. Entiendo, que sonaban a rendición. Una noche. En su piso de Oviedo. Discutimos por primera vez, estás eligiendo a tu padre sobre nosotros. Acusó. Mientras la lluvia repiqueteaba en los tejados de pizarra. No es elección. Es supervivencia. Repliqué. Y salí dando un portazo. Conduciendo de vuelta a Gijón con lágrimas nublándome la vista. El amor. Pensé. Es como la sidra, dulce al principio. Pero si la dejas fermentar. Te emborracha hasta la náusea. En casa. La dinámica había cambiado. Pero no para mejor. Mi padre intentaba ser el padre moderno, preguntas torpes sobre Raúl, ¿le gusta la pesca? Incluso una oferta de invitación a cenar. Pero era forzado. Como un traje prestado. Bajo eso. La culpa lo carcomía. Encontré botellas vacías en su cuarto. Y una noche lo pillé mirando fotos de Javier. Sollozando como un niño. Lo perdí por cobarde. Confesó. Y ahora te pierdo a ti por lo mismo. Lo abracé entonces. Fuerte. Oliendo a su colonia de eucalipto y a arrepentimiento. No me pierdes. Pero tengo que vivir. El clímax se gestó en las fiestas de la Madonna del Carmen. Julio en su apogeo. Gijón bullía, procesión por el puerto. Cohetes estallando como fuegos artificiales en el cielo estrellado. Barcos engalanados con banderas. Mi padre. Como armador. Encabezaba la ofrenda, él y yo en la barca insignia. Lanzando flores al mar en honor a la Virgen. La multitud aplaudía. Pero yo sentía las miradas, curiosidad morbosa. Juicios velados. Raúl había venido. Invitado por mí.
De pie en el muelle con una sonrisa tensa. Todo iba bien hasta el banquete posterior. En el casino de la playa. Allí. Entre bandejas de percebes y botellas de albariño. Un grupo de armadores viejos, hombres de bigotes blancos y corbatas prietas, acorraló a mi padre. Ángel. ¿Qué es eso de tu hijo? ¿Verdad o rumor? Él. Con la cara enrojecida por el vino. Explotó, mi hijo es un hombre de verdad. Y quien diga lo contrario. Que se vaya al carajo. Pero luego. En un arrebato de viejo orgullo. Agregó, aunque tenga sus debilidades. Como todos. La mesa rió. Pero yo. Desde el otro lado. Sentí el veneno. Me acerqué. Tomé la mano de Raúl visiblemente. Y dije, no debilidades. Papá. Fortalezas. Amor real. No el que fingiste con mamá. El silencio cayó como una red. Mi padre palideció. Los armadores murmuraron. Raúl apretó mi mano. Un ancla en la tormenta. Óscar. No aquí. Susurró mi padre. Pero era tarde. Salí con Raúl. El aire salado del puerto azotándonos. Y en la playa cercana. Bajo la luna llena. Le propuse, vámonos. A Oviedo. O donde sea. No más farsas. Él asintió. Lágrimas en los ojos, sí. Juntos. Pero el destino intervino de nuevo. Al amanecer. Mi padre apareció en la puerta de mi piso temporal, había vuelto a casa para recoger cosas. Estaba destrozado, ojeras como moretones. La camisa arrugada. Hijo. Lo siento. Todo. Me contó que, después de mi salida, había confesado todo a la mesa, su historia con Javier. Su hipocresía. Su amor por mí pese a todo. Algunos lo abrazaron, otros lo abandonaron. Perdí la cofradía. Óscar. Pero gané algo, ¿verdad? Lloramos juntos esa mañana. En la cocina con vistas al mar. Café humeante entre nosotros. Él me dio su bendición. Torpe pero sincera, ve con tu Raúl. La flota. Véndela si quieres. El legado no es barcos. Es ser libre. Prometí volver. No como hijo pródigo. Sino como igual. Besé su frente. Salada como el Cantábrico. Y me fui con Raúl. El coche cargado de libros y esperanzas. El viaje a Oviedo fue catarsis, viento en las ventanillas. Música de Víctor Manuel en la radio. Manos entrelazadas. Pero en el fondo. Sabía que Gijón no se iría, era mi sangre. Mi tormenta. El clímax no fue en la plaza ni en el banquete, fue en la playa de San Lorenzo. Una tarde de agosto donde el sol asturiano quemaba como un hierro al rojo. Habíamos vuelto a Gijón por un último adiós a la flota, mi padre. Decidido a venderla a un colectivo de jóvenes pescadores. Quería que yo estuviera allí. Raúl vino conmigo. Y por primera vez. Caminamos los tres por la arena, mi padre adelante. Cojeando un poco del viejo reuma. Nosotros de la mano detrás. Un trío improbable bajo el cielo azul. Hablamos poco al principio, el mar llenaba los silencios con su rugido eterno. Pero entonces. Mi padre se detuvo junto a un noray donde solíamos pescar de niños.
Y se giró, Óscar. Hay algo más. Sacó un sobre arrugado del bolsillo, la última carta de Javier. No quemada, sino guardada como reliquia. Léela. Lo hice. Voz temblorosa, palabras de amor crudo. De planes para huir a Madrid. De un anillo que nunca se intercambió. Él me propuso matrimonio. En secreto. Yo dije no. Por miedo. Por el puerto. Por la familia. Lágrimas rodaron por su cara curtida. No cometas mi error. Cásate con Raúl. Sé feliz. Fue el momento, el clímax silencioso. No de gritos. Sino de rendición. Yo lo abracé. Fuerte. Y Raúl se unió. Un círculo de 3 contra el viento. Te quiero. Papá. Dije. Y yo a ti. Hijo. Más que al mar. No hubo fanfarrias, solo olas lamiendo la arena. Gaviotas gritando verdades antiguas. Ahí. En esa playa que vio mis primeros castillos y mis últimos fingimientos. Rompí las cadenas. No grité verdades al mundo, solo las viví. En ese abrazo salado. De vuelta en Oviedo. La vida se asentó como niebla disipándose. Raúl y yo alquilamos un piso en el casco antiguo. Con balcón a la catedral y estanterías que gemían bajo el peso de sueños. Trabajé como profesor suplente en un instituto. Enseñando historia asturiana con pasión renovada, él. Con su cátedra. Me inspiraba a escribir fragmentos de nuestra historia. Para un blog anónimo que crecía en lectores. Mi padre visitaba los fines de semana. Trayendo percebes frescos y anécdotas del puerto, ahora solo un accionista. Libre de cadenas. Pero el precio se cobraba. Él envejecía rápido, el boicot lo dejó solo. Amigos de décadas evaporados como humo de cigarro. Vale la pena. Decía. Pero veía la soledad en sus ojos. Una noche. Por teléfono. Confesó, echo de menos a Javier. Y a tu madre. Pero sobre todo. Echo de menos no haber sido yo. Le envié fotos nuestras, yo y Raúl en el Naranco. Riendo. Esto es por ti. Le dije. El cura de San Pedro. El mismo que sermoneaba contra Sodoma. Nos visitó una vez. No por odio. Sino por curiosidad, Ángel me pidió que hablara contigo. Terminamos charlando de misericordia. De cómo la iglesia asturiana empezaba a abrir grietas. No fue redención total. Pero fue un paso. El otoño trajo calma a nuestras vidas. Como el mar después de la galerna, olas suaves. Cielos limpios. Mi padre se mudó a un piso pequeño en Gijón. Cerca del puerto pero sin el peso de la flota. Vendió todo por una suma modesta. Que dividió, la mitad para una beca en memoria de Javier. Para chicos LGBTQ y de Asturias, la otra. Para mí y Raúl. Para que construyan su legado. Él se unió a un grupo de apoyo en Oviedo. Hombres como él, viudos del armario. Compartiendo sidra y historias bajo las bóvedas de una taberna antigua. Yo y Raúl nos casamos en una ceremonia civil discreta. En el ayuntamiento de Oviedo. Con testigos que eran familia elegida, un par de amigos de la uni. Mi padre presidiendo con traje planchado y ojos húmedos. No hubo grandes promesas, solo votos simples. Como estaré en la tormenta contigo.
La luna de miel fue en las playas de Llanes, donde el mar es más verde y el viento más amable. Hicimos el amor en una cabaña de madera, con el rumor de las olas como banda sonora. Y por primera vez sentí paz, no la de la fingida normalidad, sino la de la verdad asumida. De vuelta. La vida fluyó, mañanas de café y lecturas compartidas. Tardes de caminatas por el huerto del cura. Noches donde el sexo era celebración. No escape. Mi padre nos visitaba. Y esas cenas o fabada casera, vino de Godello, se volvieron ritual, risas sobre anécdotas del puerto. Debates sobre si Lorca aprobaría nuestra historia. Él cambió, dejó de beber tanto. Empezó a pintar acuarelas del Cantábrico, con toques de Javier en los azules. El arte salva donde el orgullo mata, decía. Pero no todo fue rosa. Gijón susurraba aún, un artículo en El Comercio sobre el armador arrepentido, que revivió fantasmas. Mi padre lo leyó en voz alta, riendo amargo, al menos no mienten. Yo, meanwhile, lidiaba con ecos, sueños donde la plaza del Pumarín se repetía. Mi padre gritando. Yo cayendo. Raúl me anclaba, somos más fuertes que eso. El final o el principio llegó en Navidad. En Gijón. La nieve rara cubría la playa. Y los tres, mi padre, Raúl y yo, caminamos por San Lorenzo. Como antaño. Él llevaba una bufanda que yo tejí torpemente. Regalo de paz. Al Noray del recuerdo. Se detuvo, Óscar. ¿Sabes qué es el verdadero legado? Negué. No barcos ni nombres. Es esto, un hijo que ama sin miedo. Me abrazó. Y en ese instante, el mar pareció aplaudir. Ahora, vivo en Oviedo, con Raúl durmiendo a mi lado. El sol filtrándose por las persianas. Mi padre pinta en Gijón. Libre al fin. ¿Ganamos? No. La vida no es trofeo. Pero vivimos. Y en las noches de viento norte, cuando el mundo parece romperse, recuerdo, el mar no discrimina. Lleva todo. Y devuelve cambiado. ¿Y si el amor fuera así de simple? ¿O es esa la gran lección, que nunca lo es? ¿Pero vale la herida?